Na Déagóirí Cróga. Pictiúr a hain. Sa chéad Pictiúr feictear Seán ina chola. Tá sé colla go sábh beag beann ar an drá aimsir lasma. Drá lá báistí atá ann gan éana agó, agus níl duine ná deoraí ar an tráid. Pictiúr a dó. Is léir go neachaigh an aimsir an olcas I rinne híthe mar nuair a dhúsín Seán bocht tá cisill uisce ag clúdach an urlár. Tá le bhéal an uisce ag ardú agus buintear get as Seán. Níla isige cad ba chórdó a dhéanamh. Tá cosa cheáin agus cosa na cathaoirach faoi uisce. Tá éadaí collata cheáin fluch báite. Pictiúr a trí. Déanann Seán tréimhníocht éalú ón tach, ach tá an doras tosaigh gramathe de dheasca an uisce. Cléanann Seán amach leacht na fionóige agus tosíonn sé ag bécíal in ard a chin is a ratha. Tá sé ag iarraidh ard a tharraingt ar féin. Tá an tá leis mar cloiseann Beirt Déagóirí é ag scradíal. Tá siad suite ar bhalla os cóir theach cheáin. Pictiúr a chathair. Aimsíonn an bheirt an misneach dul tríd an uisce I dtreo cheáin. Chomh luath is a thruiseann siad Seán, chuireann an cailín, Caitríona, fios ar na seirbhísí éigeandála. Tá seoladh baile cheáin ar eolas aici. Déanann an buachaill, deara, iarracht, Seán a chumad ar a thuaimhneas. Fanamid leat a deir sé, ná bí buartha. Tá Seán an-bhuaich as an ggóluadar agus as an gabhar. Pictiúr a cúig. Gan bhfuil, tagann lucht an dótáin le cabhar a thabhairt. Tagann siad I dtar háil ar cheann agus éilíonn sé tríd an bhunóg le cabhar a uatha. Ar scá a chéile a bharraint na daoine mar d ar an seanachal. Tá feistis uisce dhíanacha ar an lucht éigeandála ach tá Seán, deara agus Caitríona fluch go crachan agus préachta leis an bhuacht. Tá le bhéal an uisce ag dul in airde. Is í an tuile is measa I mala cheáin le blianta beaga anuas. Pictiúr a sé. I bheatach na súl tá Seán slán sa bháilte agus ar ais sa labba. For réir, ní mór dó oíche a chaithimh san ospidéal. Tá súlaige go dtiocfaidh biseach ar go luath. Bhainneann Caitríona agus deara I dteannta cheáin an tam ar fad. Tá faoise bhartha go bhfuil sé go bra. Tá meanga gára ortha uilig. Gabhann Seán 1000 buíochas leo agus deir sé leo gur Déagóirí an Cróga iad. Ceistena. Conas atá an aimsir sa chéad Pictiúr. Cad atá a chaithimh ag na Déagóirí. Cá bhfuil Seán I Pictiúr a sé.